Okay, welcome everybody, מען האלט דא סימן ש ח סעיף ט ו אין די רמא. דא האט מען געשטאנען אזוי, א זאך וואס איז אינגאנצן געקאכט און ס'איז טרוקן, אבער דאס האט מען שוין געלערנט אסאך מאל איבערגע'חזר'ט, אויב ס'איז אינגאנצן טרוקן איז די דין איז אז ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון בישול, מ'דארף נאר דן זיין אויף חזרות, קענסט לייגן א טאפ פון א טאפ. אויב ס'איז דא סאוס דארט, איז געווען אז ס'דארף זיין נאך אלץ הייס, אלס ווייטער אויך אויך נאר דא רעדט מען אלס הלכות בישול, אלס חזרה מוזטו האבן עודה בידו דעתו לחזור מיט די אלע דינים. שטייט אויף דעם די רמא, איז האט מען געהאט געזען אזוי, ווי וואס דארף עס זיין כדי מען זאל עס קענען צוריק לייגן, אויף דעם זאגט די רמא, די מחבר זאגט עס דארף זיין הייס. וואס הייסט הייס לויט די מחבר? זיין יצא לידת בו. אויף דעם קומט יעצט די רמא זאגן, דאס איז א רמא וואס אונז האבן שוין גערעדט כמה פעמים, דא איז די רמא, יש מקים לומר, כל שאינו נותנה, הבגד של עקירה ממש, רק סמוך לייגסט עס לעבן דעם, איז נישט קיין פראבלעם, אפילו נצטנן מותר, אפילו עס איז געווארן קאלט. ונהגו להקל, מען פירט זיך מיקל זיין בזה, אם לא נצטנן לגמרי, אויב עס איז נישט אינגאנצן קאלט געווארן כמו שכתבתי לעיל, סימן רנ ג. אז די רמא האלט אז אויב עס איז נישט אינגאנצן קאלט, הייסט דאס נאך הייס, אז זאלסט קענען צוריק לייגן. Okay, so מה שהיה. איך געוואוינט אין ארץ ישראל and די gas tank went out. יא, צוויי טעג יום טוב, צו סאך געז פאר בנין, second day was no gas anymore. I think it was on שבת. So איך מיין דעמאלטס איז געווען, בקיצור איך האב עס אמאל געהאט I didn't have any gas פאר מיי טשולנט, I had די געז און די געז איז אויסגעגאנגען. געכאפט נאר אסאך שעה שפעטער איז די זאך שוין געווען קאלט. קאלט, ס'נישט געווען קאלט, ס'איז געווען not so hot. So די שאלה איז געווען צו איך קען עס גיין ארויפלייגן אויף א neighbor. יא, so געגאנגען צו א neighbor, יענער האט געזאגט יא, נע, אויך מיר הייס. So דאס שטיקל מחלוקת was hot or not. בקיצור, וואס ווי הייס דארף זיין הייס אז מ'זאל קענען צוריקלייגן? איז אזוי, דער פרי מגדים זאגט אז הייס דארף זיין גענוג הייס וויאזוי דער מענטש קען עסן די זאך. ס'הייסט ס'דא אמאל א מענטש קען עסן טשולנט, ס'איז נישט אזוי הייס, אבער ס'האט א געוויסע, ס'איז נאך געשמאק, ס'איז נישט אפגעפרעגט אז א מענטש עסט, ס'איז נישט קאלט, freezing. און אז הוא הדין זיפ, יעדע זאך דארף זיין וואס וויאזוי ס'איז נארמאל אז מ'קען עס נוצן, פארשטייסט? אויב מ'קען עס נישט נוצן דעמאלטס הייסט עס נישט הייס, אבער ס'איז לויט די רמא דארף עס נישט זיין זיכער נישט, דארף נישט זיין יד צולדת בו, עס דארף זיין איין זאך, עס דארף נאר זיין אז עס איז נישט אינגאנצן קאלט געווארן. פרעגט די משנה ברורה סעיף קטן ט צדיק ז, יש מקילים בדבר לומר פליגי המחבר, ער געדינגט זיך אויף די מחבר, ספירה לאו דווקא שיבש, אבל בדבר לאחר שנצטנן יש בישול אחר בישול, ודי זו ספירה דאין בישול אחר בישול וכל גוונא אפילו נצטנן לגמרי. די שיטה ווי יש אומרים האלט אפילו עס איז freezing, there is no problem. אויף דעם זאגט משנה ברורה צדיק ח, על גבי האש, אז דו מעגסט עס נידל ארויפלייגן, ס'איז נישט דא קיין בישול אויב דו לייגסט נישט אויף די פייער, דאם נותן על גבה, אפילו די שיטה ממש, אף שאין בו איסור דאורייתא לדידי על כל פנים אסור מדרבנן, מפני שנראה כמבשל וגם דאסור לחתות בגחלים, די באוויסטע פראבלעם פון שמא יחתה וועט זיין דא, אפילו עס וועט נישט זיין די איסור פון ס'וועט נישט זיין די איסור פון בישול ווייל ס'איז שוין געקאכט לויט די שיטה, ס'איז איין בישול אחר בישול אפילו ס'איז אינגאנצן קאלט, אבער א פראבלעם טאמער עס וועט אויפפלאקערן די פייער נאך אלץ דא. צדיק ט', אויף דעם זאגט די רמא אז אונז פיר מיר זיך אם לא נצטנן לגמרי דאס איז די היתר, ואף לדעת המחבר כיוון שנצטנן מעט מחמתו ואינו יד צולדת בו שוב יש בו משום בישול, כמו שכתבתי לעיל, אויב ס'איז שוין נישט הייס הייסט עס שוין בישול לויט די מחבר, המנהג להקל סומכין בזה היש מקילין כל זמן שלא נצטנן לגמרי, ווי לאנג מ'האט ס'איז נישט אינגאנצן קאלט איז מותר. So ס'דא וואס האבן אייביג די שאלה וואס וואס האט דער רמא אנגענומען, דער רמא האט אנגענומען די מחמירים אדער מקילים, וואס איז in between? So בעצם איז נישט אז it's not so נוגע למעשה who cares, אבער ס'איז דא אפשר נפקא מינה'ס, למעשה דארף א מענטש וויסן דאס איז די main דינג וואס עס שטייט דא אזוי ווי די רמא, ווילאנג ס'איז נישט קאלט געווארן אפילו ס'איז נישט זייער זייער הייס קען ער עס צוריק לייגן. יא, און אז מ'רעדט שוין אזא פאל לעקטשער ווי איינעמ'ס electric goes out אדער איינער'ס crock pot אדער די אלע זאכן let's say happens, קען ער עס אויפהייבן און לייגן ביי די שכן אויב ס'איז נאך אביסל ווארעם. און ס'איז נישטא קיין פראבלעם, ס'הייסט נישט כאילו ס'איז געליגן אויף די counter אדער אויף די floor ביזדערווייל, ווייל בעצם ס'איז אזוי ווי ער האלט עס נאך, ווייל ער האט עס געלייגט אין א, וואס איז די ווארט פון אראפלייגן אויפן floor? ס'איז אין א פלאץ ווי, הא? ער האט אראפגעלייגט, ער האט געענדיגט מיט דעם, דא האט נישט, דא איז בעצם עס געהאלטן דעם. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט ז, מותר ליתן אין פנדא, וואס איז אין פנדא? א פנדא איז א פליישיגע. א sandwich וואס דעיט זיך די עולם איז אמאל געווען זייער אריינגעטון אין דעם, אזא pocket, יא, inside די pulled beef let's say, און אינדרויסן אזא אינעווייניג פלייש אינדרויסן געווען אזא סחורה, און ס'איז געווען א ענדליכע זאך האבן זיי געהאלטן אויכעט וואס אין יורה דעה ברענגט מען עס אויף מילכיגס, אביסל אנדערש הייסט עס, איז דא שטייט אזוי, מותר ליתן אנפנדא, דאס איז א פשטידא, כנגד האש, במקום שהיד סולדת בו. איז דא גראדע שטייט אז ס'דא וואס האבן געהאט א מנהג צו עסן דאס אויף שבת דווקא אזא מין פשטידא אזוי ווי די מן אז כאילו ס'איז געווען פון ביידע זייטן טייג. so די אנפנדא, וואס איז די שאלה ביי דעם? דאס איז האט אסאך פעטנס inside, פעטנס פון פלייש, און די פעטנס ווערט צולאזט. so מ'גייט דא דן זיין צוויי שאלות דא אין דעם סעיף, וואס דאס איז נוגע אויף כמה ענינים, ס'איז נוגע לעצט צו איך קען לייגן זאלץ אויף שניי אין שבת, צו איך קען, ווייסט די hot and cold די מענטשן וואס לייגן אזא פאר dessert, אזא שטיקל cake וואס אינעווענדיג איז דא זאך, right? סאך זאכן וואס ווערט צולאזט, די שאלה איז צו ס'איז דא א היתר אדער נישט, אז ס'איז נישט דא, גייט זיין די מקור פון דא און נאכאמאל אין שין כ' די זעלבע זאך. so דאס קען מען לייגן כנגד די פייער משא יצא לידות בו ואף על פי שהשימוש שבו שנקרא שחוזר ונמוח, אפילו די פעטנס גייט זיך צולאזן, איז די דין איז אז ס'איז נישט דא קיין פראבלעם. ס'הייסט איי ס'ווערט דאך געבוירן דא, ס'ווערט אזוי ווי א נייע זאך דא, זאל זיין אפשר א איסור פון נולד מולד, אפשר מוקצה, צו עס ווערט געבוירן, אדער ס'ווערט באשאפן דא עפעס א נייע זאך, אויף דעם איז די תירוץ איז, האלט די מחבר אז ס'איז נישט דא קיין פראבלעם ס'איז מותר. so אויב דו ביסט א ספרדי איז הונדרעט percent מותר צו טון אזא מין זאך. כל שכן קדירה שיש בה רוטב שנקרש, א מענטש האט א טאפ וואס די זאפט האט זיך אויסגעטריקנט, פארגליווערט, שהשומן נמוח אינו בעין וואס מען זעט עס נישט דשרי, ווייל that's not called דו באשאפסט עפעס דא. יא, יש מחמירים, ס'דא זענען מחמיר, דאס איז שיטת הר"ן, ונהגו להחמיר, מען פירט זיך זאגט דער רמ"א מחמיר צו זיין. so דער רמ"א געקומען דא מחמיר זיין אז אשכנזי דארף דא מחמיר זיין אז אויב ס'איז דא רוטב וואס איז געווען פארגליווערט און ס'גייט זיך יעצט צולאזן, אדער ס'איז דא אסאך רוטב דא וואס גייט ווערן מולד, איז דא א פראבלעם. מי, במקום צורך יש לסמוך על סברה ראשונה. במקום הצורך קען מען זיך פארלאזן אויף די מתירים אז ס'איז מותר צו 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 צולאזן אזא זאך. so מ'דארף געדענקן אפילו אלע any שאלות אויב ס'איז א צורך גייט מען קענען מיקל זיין. לאמיר זעהן משנה ברורה נאכדעם וועט מען דן זיין ווען איז אפשר א צורך, למשל קען זיין ביי שניי, right? זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ק, אנפנדא, והיא פשטידא הנשכר בכמה מקומות והיא פת כפולה, א געדאפלטע ברויט, הממולא בחתיכת שומן, פעטנס inside, ונותנין שם כדי לחממו, אזא פרענק און בלענק ענדליכע זאך והטעם שמותר, כיוון שהוא יבש, אף שנצטנן לא שייך בבישול. אויב איז שוין נישט דא קיין בישול, בישול איז נישט דא, האט ער, פארוואס? ווייל ס'איז א טרוקענע זאך. וכמו שכתוב בסעיף ט ו, ואף על פי שהשומן חוזר ונמוח, אפילו די שומן, די פעטנס גייט זיך יעצט צולאזן, מכל מקום, מיקרי יבש הייסט עס א טרוקענע זאך, כיוון שבשעה שנותנין לחממו לא נמחה עדיין. וויבאלד ווען ער לייגט עס אויף די פייער הייסט עס יעצט נאך אלץ א טרוקענע זאך, ממילא הייסט דאס א דבר יבש און מען קען מיקל זיין ארויף לייגן, דאס איז די ערשטע שיטה, כנגד האש, לייגסט נישט ארויף די פייער נאר כנגד האש, היינו על גבי איזה כלי מפסיק, דארפסט לייגן א כלי וואס זיין אינצווישן, אז נישט עס זאל עובר זיין אויף חזרה, ואם לא כן אסור, כנל בסימן רנ ג, סעיף ג וסעיף ה, ואף על פי, וואס איז געשטאנען דא ואף על פי, זאגט די מחבר כאטש אפילו די שומן די פעטנס גייט זיך צולאזן, איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? זאגט ער אזוי, ולא דומה לריסוק שלג וברד המבואר לקמן בסימן שכ, אזוי האט מען געזאגט אין שכ רעדט מען אויך פון דעם זאך, ס'איז נישט דומה צו צומאלן שניי אדער אייז, דאסור מטעם נולד, דארט מאכסטו מולד, דו מאכסט אזוי ווי א נייע זאך, א איסור פון אזוי ווי דו באשאפסט א נייע זאך, צו די איסור איז אפשר א מוקצה'דיגע type of זאך, שמוליד המים, אדער ס'דא א סברה אז ס'איז דומה, קען זיין דארט צו סחיטת פירות וואס איז אסור, דו קוועטשט אויס פירות כאילו דו מאכסט א נייע זאך, בקיצור דריי וועגן ראשונים דארט. דאסור מטעם נולד שמוליד המים והכא נמי הרי מתחילה היה עב וקפוי, ס'איז געווען א אויסגעטריקענטע דיקע זאך ועכשיו נעשה זך וצלול, יעצט ווערט עס א רינעדיגע זאך, דשאני הכא, דאס הייסט נאכאמאל האט א קשיא, דא זאגסטו אז ס'איז מותר צו לייגן א פעטנס אפילו ס'גייט זיך צולאזן, און דארט זאגסטו אז אייז איז אסור, שאני הכא דלא עביד כלום בידיים, טוט נישט גארנישט מיט זיין הענט, אלא ממילא הוא נימוח, די. די זאפט ווערט נישט צולאזט ממש פון זיין אייגענע הענט, ס'הייסט בעצם ער לייגט עס ארויף אויף די פייער אדער לייגט עס אין א ווארעמע פלאץ וועגן דעם געשענט עס, אבער ער גייט נישט מיט די הענט און מאכט עס אויס, ס'איז נאר אז כאילו עס איז געשענט פון אזא זאך, אזוי let's call it א גרמא maybe, ממילא דאס איז מותר. שאני הכא דלא עביד כלום בידיים אלא ממילא הוא נמחא וגבי ברד נמי תניא אבל נותן לתוך כוס של מים לצננו ואינו חושב אף משנמוח כיון שהוא ממילא דארט שטייט אויכעט א מענטש האט א cup יא און א מענטש וויל ice cubes ער לייגט עס אריין זיינע גייער ס'איז די הייסע טעג לייגט אריין ice cubes און די דין איז אז ס'איז מותר פארוואס ווייל כ'לייג עס אריין דאס הייסט נישט געטון בידיים ס'צולאזט זיך זיך אליין מ'קען עס אויך נישט זעהן ווי ס'ווערט צולאזט ממילא שטייט דארט די דין אז ס'איז מותר. דא אסאך מאל מענטשן פרעגן צו מ'מעג מאכן די ice machines. ice machines וואס פון א refrigerator ווייס איך נישט אפשר אנדערע זאך אבער דאס מענטשן וואס האבן private קליינע machines איז usually איז דא problems. בעסער געזאגט מ'דארף זיכער מאכן ס'נישט דא קיין פראבלעם ווייל זייער שווער צו וויסן אז ס'נישט דא קיין פראבלעם. because די way it works איז אדער איז דא א איי אזא זאך וואס הייסט א sensor וואס פילט ביז ווי אז ס'ווערט ליידיג. אדער אסאך מאל איז דא אפילו lights וואס צינדט זיך אן לעשט זיך אויס, if there's more or less, because all types of machines, if it's a refrigerator פארט עס זיך אליין, right אהער, so it's better, גערעכט. אבער אויב ס'איז נישט, אזוי ווי זאגסט, אויב ס'איז א refrigerator זאגסטו אז שבת mode איז גוט, אבער אויב נישט איז אסאך אסאך מאל א פראבלעם. next, זאגט די הייליגע ק ג, וכל שכן קדירה, כל שכן א טאפ, איז געשטאנען דא וואס האט אין דעם אביסל פעטנס פון אויבן וואס איז נישט קענטיג, ס'איז נישט, מ'זעט עס נישט אזוי שטארק וואס איז מותר. דבזה שהוא נמוח ושרף השמן ומרוטב, ואינו ניכר, ס'איז נישט, מ'זעט עס נישט אזוי שטארק, ודומה ממש להא דאמרינן אבל נותן לתוך הכוס, משום דאינו ניכר שנמוח הברד לתוכו, מ'קען עס נישט זען, ס'איז אזוי דומה אזוי ווי די מ'לייגט אריין ברד אין א cup אייז, און ס'ווערט דארט צולאזט, מ'קען עס, ס'איז נישט ניכר ווען ס'איז געשען, דשרי היינו רק לענין איסור נולד דלא שייך בזה. ס'איז מותר אלס נולד ווען ס'איז דא זייער ווייניג ווייל מ'קען עס נישט זעהן, מ'כאפט נישט אז עפעס געשעהן דא. אבל לענין איסור בישול, הכי חמור טפי, אויב ס'איז בישול, די שאלה אלס בישול וועט זיין ערגער אויב ס'זאל זיין אביסל שמן, פארוואס? ווייל דו קאכסט, דהא רוטב הוא דבר לח, ודבר לח שנצטנן שייך בו בישול. אויב דו האסט אביסל רוטב און דו גייסט לייגן דא אביסל שמן גייט זיך אריינלאזן, גייט ווערן צולאזט און אריינפאלן אין די sauce, זעט מען עס נישט. ביסט אוועק געגאנגען פון נולד איז געווארן בעסער. אבער דעמאלס האסטו א פראבלעם פון בישול. דארפסטו זיכער מאכן ס'איז נישט שייך פאר בישול, כמו שכתוב בסעיף ט ו, ועל כן אינו מותר הכא רק אם יעמוד הקדירה במקום שאין היד צולדת בו. מוזטו זיכער מאכן דו לייגסט אין א פלאץ וואו ס'ווערט נישט צו הייס, let's say לעבן א געז, אדער איך ווייס, אדער איינער וואס געוויסע מענטשן וואס האבן crock pots on top of די crock pots let's say נישט אזוי הייס, everybody has to know, אויב ס'קען נישט צוקומען צו ווערן יד צולדת בו, עסטו מעגן אלס בישול. זיין די פראבלעם. ויש מחמירים, איז געשטאנען דארט ס'דא יש מחמירים, וואס זיי האלטן אז דו טארסט קיינמאל נישט ארויף מאכן הייס שמן וואס איז געווען צולאזט. סבירא להו דגם בזה שייך איסור נולד. ואפילו בקדירה שהשמן מעורב עם המרק, אפילו א טאפ וואס די פעטנס איז אויסגעמישט מיט sauce, ולא דומה להא דאמרינן אבל נותן לתוך הכוס, דהתם אין הברד ניכר כלל כשנמחה בכוס, איך זעה עס נישט, אבל שמן שנמחה צף למעלה, די פעטנס שווימט פון אויבן, און האלט די שיטה אז ס'איז ערגער ווייל ס'איז ניכר מ'קען עס זעהן. אפילו הניחו בחמה, וואס אויב איך וויל עס לייגען אין די זון, און די זון גייט עס צולאזן, שהוא נמחה גם כן אסור לדעה זו, ודע, אפילו יש מחמירים, לויט די יש מחמירים, אינו אסור כי אם כשיש הרבה שמן על הפשטידה, דווקא אויב ס'איז דא אסאך פעטנס, האלט די שיטה אז ס'וועט זיין אסור, כשיהיה נמוח יהיה זב לחוץ, ויהיה מנקר בפני עצמו, אבל אם אין על הפשטידה כל כך שמן, אויב ס'נישט דא צו סאך פעטנס אויף די פשטידה איז עס מותר. או שמעמידו כל כך בריחוק מקום מן החם שלא יהא נמוח עד שיזוב לחוץ. ער לייגט נישט צו סאך ביז ס'גייט זיין אזוי סאך ווי ס'גייט ארויסרינען, so אין אנדערע ווערטער מ'גייט נישט קענען זען, אלא מעט ממנו יהיה נמוח בתוכו לבד, או אם השליך לחוץ השמן עליו, אדער ער גיסט אויס און ער נעמט אוועק די אלע פעטנס וואס איז דא דארט, איז מותר לחמם פשטידה לכולי עלמא, ואף שעדיין נפשע וזב מהבשר שמן בתוכו, א פיצי וואס איז זיין inside, דבר מיעוט ושלי כולי עלמא, וכן מותר להחים בשבת חתיכת בשר, א שטיקל פלייש, פעט, וואס איז שמן, וואס איז פעט, אף על פי שמקצתו זב, כיוון דדבר מיעוט הוא נפשע לא חשוב ושרי. הוא הדין וועט זיין למשל א חלה, א מענטש האט א חלה, ער נעמט ארויס פון די freezer, און ס'איז דא אויף דעם אייז, right? so אויב איז דא אסאך אייז, עט עס זיין א פראבלעם, אפשר, לויט די שיטה. עט מקום הצורך אפשר צו מעגן, אזוי ווי די רמ"א זאגט, האסט נישט קיין אנדערע חלה אפשר. אבער אויב ס'איז אביסל, אביסל אייז פון די top, איז דאס usually goes אונטער די חלה, איז דאס נישט קיין פראבלעם, ס'ווערט נישט ניכר. וכיוון דדבר מיעוט הוא הנפשל לא חשוב ושרי, כל זה אחרונים, כד של מים משם משקה נקרש מלמעלה, א מענטש האט א פאס וואס האט זיך פארגליווערט פון אויבן, שרי לכולי עלמא להעמידו במקום שלא יגע ליד צולדת, למשל א מענטש וועט נעמען honey וואס האט זיך אביסל פארגליווערט אזוי ווי אונזער דיינע bee honey, און עס ארויף לייגן אין א פלאץ ווי ס'ווערט ווארעם, כדי זיך צו לאזן, הקרח שימח יהיה מתערב תיכף בתוך המשקין, די חלק וואס איז געווארן הארט גייט זיך גלייך אויסמישן אין די אנדערע, איז עס נישט ניכר, אז ס'איז נישט ניכר איז דאס מותר אלס בישול. להחמיר, מכל מקום קודם שהשיג התנור מותר להניחו פשטידא, פאר ס'ווערט הייס, איז געשטאנען אזוי, האט מען געהאט געלערנט אז אויב ס'איז דא איסור דרבנן צו לייגן פארדעם, למשל לאמיך ווייס איך א גוי גייט קומען אנצינדן די אויוון, אז ער צו א מעג ווייל ס'איז הייס, מעג איך עס לייגן דארט פאר ער צינדט עס אן, פארוואס? ווייל געווענליך דאס צו טון איז נאר איסור דרבנן, אויף אזא פאל ווי איז דא א מחלוקת און דער רמא אליינס נעמט אן במקום צורך אז מ'מעג, איז ער מתיר דא צו לייגן נאך פאר מ'האט עס אנגעצינדן. במקום צורך יש לסמוך, מ'קען זיך פארלאזן במקום צורך אויף די ערשטע שיטה, היינו דאז אפילו לכתחילה מותר, ובדיעבד אסור בכל גב בכל גוון אין לאסור, ס'איז אפילו לכתחילה אויב ס'איז א צורך מעג מען. so וואס זיין לאמיר זאגן מיט מיט שניי, א מענטש לייגט שניי און ער וויל לייגן salt אויף דעם, די זאלץ יא ווען ס'שנייט, איז לכאורה די היתר פון דא, ס'הייסט וואס גייט געשען? ס'גייט געשען דו לייגסט זאלץ, וואס געשענט איז אז ס'ווערט צולאזט, יא? און לכאורה מאכסט פון דעם וואסער, איז די פראבלעם אפשר פון איסור נולד אדער מולד, אויף דעם איז דא צוויי תירוצים, אדער אז פשט אז ס'איז במקום צורך, פשוט די רמא זאגט אז ס'איז א צורך, מ'האט מורא מ'וועט זיך אויסגליטשן, וועגן דעם איז דא א היתר, אדער די היתר איז אז ס'איז זייער נישט ניכר, ס'ווערט זייער slow צולאזט, און אויב יא ווערט גייט עס אריין אין די ערד, ממילא איז נישט ניכר, ממילא עט מען מעגן. וואס איז אויב צו מאכן ice cubes? פארקערט, שאלה צו ס'איז דא איסור נולד אדער נישט. קודם כל די זאלץ אליין אויב ס'הייסט מוקצה איז דא אסאך וואס זאגן אז נישט, איז a few reasons, ס'איז דא וואס טענה'ן אז גראדע ס'איז ראוי צו עסן, איז כמעט די זעלבע זאך. יא. איך האב איך האב עס געהערט איינער פארקויפט ער טענה'ט אזוי, so ווייס נישט. די שאלה צו מ'קען מאכן למשל ice cubes איז א גרויסע what's it called. כ'האב געזען ר' משה שרייבט אז מ'קען מ'קען מאכן, יא, און רב הענקין אויכעט. ס'איז דא א באוויסטער דער טשעבינער רב, טשעבינער רב שרייבט אז מ'קען נישט, ער וויל אזוי מדייק זיין פאר תוספתא. ר' שלמה זלמן זאגט אויף דעם אז ער ווייסט נישט אויב ס'איז דא אזא תוספתא, ער מיינט בעסער אז נישט, אבער מפני כבודו פון טשעבינער רב וויל ער זיך חס ושלום נישט דינגען מיט אים, און ער האלט אז ס'איז יא אז מ'זאל עס נישט טון. okay, thank you so much, א גרויסע שכוח.